Matalo patu le paia ma le malo si tatu atunu o le nei tu la le aso. O paia mo malo tuilo le ale o ye se upu. I se una faile malape. Ai tau no fa pe atu. Ia malo so I fu maua. Tai a manuia. So I fu manuia. So I fu la lei. Langi e matafi. Ia ai mo mo la si le bi inga mal fafitai le atua. Ilona lofa malona na lei ai tātou e so o malava. O tātou polo kalama masani nei o sa ili le atamai. E lalo pa inga le tātou kolisitu whaatasi I nei mapsana. Ia mal prestene le sunga fo mai a Rosehawn maka iwi pato. O nei lai tu la le aso fia lava le ananga. O tātou tu e whaatasi ai fo I mal polo kalama nei o le Samoan Studies. O le Samoa, o le ofisa o onga, masuenga Samoa. O le vai aso o tea, o na mua mai foi se ni si foi o au whainga ruenga mai ofisa e tato tata no foi I ta ia tau tua ma au na foi o nei ofisa I le ngangana Samoa I tatono o tato polisi tu whaatasi. Au nei aso. Ia o fia lava le anganga ua tātou tu e whaatasi e fwoi manisi. Ai mese le whanau o lo o onga I nenta opu I nei tātou kolisi tu whaatasi. I le Samoan Studies. Awa ngā tete alo tina tuila manu a ne aso. Ona, o le tō whai ato o tō. Sunga le fō mai a e rile fereti. O ia leo le si whai a onga ma losi I nei tātou kolo kalama. Ia, o lea lai whai tete ai ala lo tautala. I te o se upu. O na whai lea malape o matolo kalama ai whapea mai la o whai a unga. Fatima, ia e se lo upu na, ia an mea la na le nofo mai I il tō whai a tutu. Ia o ia lai wha sa oa mai la o ngana nei aso. Ai ua mo se ava no fa oro e tatou whaatasi ai ma tō whai a tutu. Le sunga le fo mai a e rile fereti. E tatou fitu wha I ai fo I le nei tu lao le aso. Ia ai mise whanau nei o lo a unga I tatou kolisi tu whaatasi. Ma le a venga fo I o le ngangana Samoa. Ia o le atu le avanoa I le sunga le fo mai a fereti. Se ona saunoa mai fo I le tatou polokalama nei aso. Ma lo so I fo maua e los tō whātou tō sunga le fo mai whaftai lava mo le avanoa fo I ua whaavanoa I fo I lo tō whā I whapel whānau e tatou fitu whā I fo I nei tū lao le aso. A wā tatou polokalama matango fie I nei o lo whaia I nei tatou polisi. Ia, I le ananga whaalo al tele. O te whataro whātua I fo I ma wheloa I atu le lau sunga. Na wa fionga le petai, a mesa lau sunga Fatima. Ia o leo loo whātou teia le tātou polokalama o le saidi le atamai. Ma lo se fua maria le nei to waso. Ma lo se fua. Ia ai o te manatu. O le a papa a velo lo se fa mtalanga fa tau va. Ia e fia velo aso fo ia le nei tanga luenga. O le sila fia le pa io le au fa fo fonga me se le mamalo le tunu o lo ma o mai le nei fo sanga. Mai se le nei fa tanuanga ma le sunga ia Fatima. Ia o mato nei. Ia e o mai le ofisa le ta ua. O le ofisa o onga msuenga Samoa. O te taofio le nasa ma ua mai le sauanga le sunga ia Fatima. Ia nisio o unanga e meso le tautua. Tau va o lo o fita tunga ia ile fionga le fatonu ia le susunga la un fausia ia ai ono o kenesa fa olo Manila mai se le pa io la ofenga wenga iso ila togo lo ofenga ma le una inga e mesio tau ma faingo le tau tua vai le tunu e pela o por kalama sa fa soa to le tofaya mango e le lava yeso ma vai. Pata se la ma le fionga ia tupai, ta ma whaingo le wha diunga. Ia mese o ta ma whaingo o ngā luenga le ofisa e a ngā I tua I ala whanga manu. Mese o le au nanga whai pea a le ofisa o ngam so e ngā wha Samoa.
o lo aluanga i tua i nuu malalifanga o Amerika Samoa. Ia au le nei lai tuaso. O le ua manatu le a papa aviloloa sa ngatou a fulsanga whatau waa. E fia fai fo se sa o le tanga luenga. O le a fo i whale o unga le ofisa o unga susunga Samoa. O le Department of Samoan Studies. O le Samoan Studies Department, SSD. Ia, pēr na whaso atu le sunga ia Fatima. O lo o ingoa o Feleti. O leo lo o matou i nei ma nisi o tangata o unga. Ia o lo o tuwai foi ma awai le porkalama politikiri whale o unga. O le Samoan Studies politikiri a mata leo le Associate of Arts. Lea lau lo tatou matonu timea whaatase tu nei ma le sunga ia Charles. Asa le molo i le tū lea. O le tamaitai lea ia ai anga fiso. E whaatase ala maltau lea lea ia Joseph Leota. Le se leo alo whanau. Ia mai la tō o lo o whaasino i ai le porkalama Samoa. Ia niso i la tō taulalata le whai ua la tō a o onga. Mai sol tamo whainga whidau mawai. Ia wale sa ilina o le tikeri le o le Associate of Arts with an emphasis in Samoan Studies. Ia o se whamtalanga lea vai le nei tuaso. Ia o se temio na mo foi leo si sia vanua whaasoa tua i si paenga matawhai fio le matou porkalama. Ia malola va Samoa. Ia Tim Salo atu atu loa le sunga ia Charles se o le Samoa mai foi. I le polokalama foi o ana avea i tatou Samoan Studies ia ma se sana ia foi manatu i le tāua o le avenga o le ngangana Samoa. Ma o le a foi le mea ua nau ai foi lona loto i le avea o le nei a ngangana Samoa i le tatou kolisi tu whaatasi Charles se mālola. O te waai atua e te oipea whaia mea tatou kolisi a lo lafo la le lafo o ka ungo kwai. I'm so proud of you. I'm so proud of the kids that are here. I would rather see them come than having adults come. E sili atu leo mai o le whanau e tata noama. Ma una i a tatou whanau o lo whafoi a wale a venga foi o le ngana. Ia se whaia so Samoanga, Charles? Yo, whaftaila wa mole awanoa. Nā tui le toi. O se leo i tūlanga o Samoa po i le atunu. Leo wa mai ona whātou lima le. Hule foi le tau sa maanga le nei tūla. Ai ora utali atu e tūsai ma le whafsili e moni lava se tasi foi nei o porokala me ese me lava i isi porokala me kulisi. Wai peona tā ua e patino lava le tātou tofi mai le tua. Tātou ngangana whasa, tātou ngangana sa moe mai se foi le anganu. Io le se mafu anga foi se pungai na la yo no fia tuli loa ina le nei tikewi o le Associate of Arts in Samoan Studies. Io no la u ia le ma oi. Me tau whasa moe me se ngangana me anganu. Io wa me moni na vai. E mātau ina lava nei vai tau e tō tele le tukulanga i alo sa. E me se lava pēr whātino i a tūlanga le Whasamoa. E ngata i lea ia ona e pēno tā ua tātou tofiare e tātou tātou tausia le leima a pepele iai. Io le ula vai tuanga po le semester muli foli nei le kolisi tu whātasi i mura whailonga le. Ia kule alofa le atua o lia le masina o te sema ma whamangi i nai fo. Uli sila fia wa le cluster le sa o Filipina o le language. O le ngangana. Ia wa e lua cluster o le culture ma le language. Ia i ui lava o lau fia ngai o le nganu. Ia peisia i o se tasi o maua ke tasi foi o whaia o ngā Samoa i lalo lea o maurunga i whasamaris. Le sunga ia tanuasa le atu fusia. Lona mau e o le nganu e whai ngofi. Ai a o ringa ngana i o inala i pe ia mau se foi tutuila ma ape pe o le foi tau le atu. Ia wai whai o le vaenga ngana na ia sila fia tangata ia vai ia wai ese ia vaenga ngana i whare lave Samoa. E pese mori mapu pori na e tusai mani. Avano tu ina mai mara whanoano. Ei lewa. Ma le el whano lomo atu. Ma ua mau atu e foi nisi malamalama i lo sa nona Charles ai sa on lei vai
Mana ia fo'i le ngangana ngā ua ai sao lea tāua te le ngangana. Wai e tu I lungo o tangata ma le awhia ia te tau o na sao ma tonu ia upu ma le launga o le awhaia mai. Whaftai atu lawa lau sunga Charles mo le whaamatalangi na fo'i o ia interest I le tatu polokalanga. Ia te msalo le atu tamaitai lea se itu o atu iai po le asanga ia fo'i mana ia lo vai atu fo'i wai e se tamaitai tatu whaata se to nei aso tatu whaasoa ai fo'i. Ia whaftai langa mo le awanua, whaftai fo'i ma whapisi. Ia o le mafuanga fo'i o le nauna ta inga ina ia maua se mtu palpala I leitu. Ia tau ina ia o maule anga nuku ia mi se fo'i le ngana. Pese I o tupulanga la lunga vai taimini. Ia o tau ina whamamau mai lava I le anga nuku ia mi se fo'i le ngana ia. O tu maanga o tamaiti vai tau le nei. O whai lava ma lapta inga alo se mai ma le ngana ma le anga nuku. O le Pena mau le saunanga tuangana ia Charles. Ia o lo tau sanga muli polo semester muli foi le pe au dia le pule le fone ali ia o dia ma de malos. Au le se tan fai fa me vai. Ai la ma lo ia la tu lo sunga le ota. Ia whaftai noa. O lau le tu tā papaina ma o asia pe au matamata lo vasa. Pe o te toi asianga se o awane I papa pe o tō fuina puno ane. Ma o vai pe inga whiringa. Pe o te toi au tāla ina whau o whaiwa mana ia. Awane I lomo tau lau iswhama tanama. Lau sunga ne taitai o poka amane ia. A me se sua tu le suma tō whato tō. Le ngata fuidean, marura tunu. A whai foi na se upora ia manu ia whare roto whina ngalo. Au le a whanaroan marama wiri tonu le whia maina anga tonu ai tu sa I mara whisiri sa tunu. Ia o nei ua whatoa amta ria lea o lau. Tike rira le e. Pea ona sa unua tu se tasi o song, se tasi whai o mawhini. O le anga nuu ma le ngangana samo. Ua tau wawa ina mo watu. A upo e masani eira atu nuu pe lelele tolo ai whea. E ma aura wairu. A upo foi e tusi Jerusalem mai a whai e ngalo oi atia. Ia ngalo I o dini matamata. A whai o te mana tua peo. Ia pipi ia lolo whai wai o mutu. O lo nau ta inga lea ua lai o nau o mi korisi nei. Nau I whaasoa talini. E ala rea leanga nuu. Matu maanga whaasa mo. Whaktai muna o noa. Mahalo la valsa o noa. Lau tō whaata o tō. Ua te whia la mai whanau lo atu whanau. A wai sao le saunoa ngā a leota. Peo la mau atu tato culture. E tato ngana ma whanga nu. Ai a tato wa ai la pia tu mai tama ni mea whale a unga po entertainment o mea nga whapena. Ai tu atu whanau lunga whaila unga ma oka se mea amana ia. Se mea amana ia. Le ala ua ilo atu nei. O I nei lava na whai lele atua ia I whanau. I le anga nuu ma le tautala ma mea umane o tatu atu nuu. O mea na a waia o se tā ua lava, tā ua lava I si tatu atu nuu o na tau mo whai una I mai whanau. A wala le polokalanga nei a le Samoan Studies I nei tatu polisi. Ai se I tu atu I lau tō wha, tō se I tō Samoa. Tasi mai lava peto. O ani si te vai atu le whanau, tō tele tamiti o lo avea I o lau te ia I tō no le sia o vesenga.
E to tere ata mai tila e mai fai sis ma fai ma sau nuanga ile vesenga le 101 o te loa lana ia nai singani I fo e fia loa fa Samoa mai lo le ngana se fai e so sau nuanga fo ile na vesenga Paftai tele, o te manato tala me fa solo lai le a si tatou o te fia tala noa tu le Pol Kalama le Pol Tikeri o le ngana me se o le anganu a Samoa. O le sila fia le au whanongolongo mai litu aso. O le Samoan Studies Department, o le Academic Department po le tangaluenga whale o unga o tūmaanga wha Samoa, me se o le ngana Samoa. E le tasi se vasenga o lo tau ave nei el Pol Kalama, e peo na tā ua e le fiongal te taipo le sunga e whātima le nisi o vasenga, peo na mawela na saunoanga. A o le Pol Kalama wha Samoa, politikeri le Samoa, e le whapea na o vasenga Samoa o lo o umia ma awai iaia tangata o onga. E tai tutu salama le awai o tangata Pol Kalama le politikeri wha Samoa. Ma le awai e tau au tutusa mai si Pol Kalama e pe o le liberal arts, o le afo o le political science, criminal justice. O le wingos whamtalanga vai. E tatauna a whapea o tutuli lol whainunga le o Samoa. E awai foi la tangata o onga I vasenga numera, o vasenga ingilisi, o vasenga o le talaanga por tala whasolpito, o vasenga e pe o vasenga whaasainisi, ia ma vasenga ma whapena. O le whamtalanga la o le Pol Kalama Samoa, pol whailunga, pol tikeri la wha Samoa. E vasenga Samoa e te tau na restanga le tangata unga, whapela vasenga ia na awai le vanga rea. O lea wata ua Charles ma ai yanga. O lea ua toa se anga o na whataunu ule o le whamoe. O la vaituanga muli le nei. Ia ona la asia la I o le tūlanga whaai. Le e whae le whaau mo na samanei lea. O le whamoe o le Pol Kalama le nei. E iai vasenga Samoa o le ngangana. Whapena foi vasenga Samoa. Wha le nganu. E toa lua ia whaia onga o le mātu tanga luenga. O le sunga le whaletua ia alofa titiru penu sila. Ia malo nei tangata whatau wa o Whireti. O le sunga le whaletua ia Nusila. E pe o ia le fito I tonu I ai le whaatinonga e meso le whatau tengo vasenga whaaleanga nu. Ia a olo nei tangata whatau wa. E pe o au le mātele I vasenga o le ngangana. O vasenga la ia sa ta ua le fionga te taipo le sunga e whatima. O vasenga amatai o le matumtanga luenga Samoa. O le vasenga le o le Samoa tasi o tasi. O le vasenga le mo le silafia au whalongolongo. Me se o le pai o le atuno tolo. O le vasenga le e mo tangata e le ilofa Samoa. Or non-Samoan speakers. Ia e whaiasto te lo le. O alo whanau me se o tangata o ngolo awai le na vasenga. Tonu o se tasi nau vasenga tāua e au sia ia la tu whailonga tutuloa. O e lua la vasenga whapena e amata le Samoa tasi o tasi. Ona whaasoro ile le Samoa tasi o tasi I. A mahera le vasenga lea. Ona whaawau le tangata o ngal vasenga Samoa tasi. O le whaamasaninga le ngan Samoa. O le Introduction to Samoan Language. O le isi vasenga lai bunga tol vasenga le o le Samoa tasi lima tasi. O le a matana nga ia tulunga le tustusi. Ia mesi o le soe I tūmaanga wha Samoa. Wha tasi malangana Samoa. O le freshman Samoa le vasenga lea. O le isi vasenga lai pi totu ilunga. O le Samoa tasi lima lua. Introduction to Samoan Culture. O le isi vasenga o le Samoa tasi fitulua. O le Traditional Political Organization of Samoa, po le sauwhainga a Samoa. O na sosoa ile o le vasenga le o le tasi lima wha, o le Introduction to Samoan Literature, po le talanua I le ngangana, le ngana tustusia, me se o le ngana whongaina, ma le ngana whamawina a Samoa. O le isi vasenga o le Samoa lua o wha, o me o wha mono e me se o talatu o le atunu, o le Samoan mythology.
O le isi vasenga o le Samoa luli matasi, that is sophomore composition. Whaasolo tu lisi vasenga o le lua o no tasi. O le vasenga la na lua o no tasi. O le whainga o la o Samoa. Ia, ma le isi vasenga o le lua val tasi. O le vasenga na e whai whaadidima po le translation. Ia, o e whai whaadidima. Ia, ma le vasenga muli muli. O le journalism in Samoan language. O le wingo le whaamtalanga. E lono wingo le vasenga le mawhaina a waitanga tolo o fia whaalele a tili. Ma tutu loto le ngana tustusi. E mawhaina a vea matangata tustusi i le no spepa. A mesi o matanga ruenga po ngā ruenga whaametia po le media. Ia o tūlanga na le mato po le kalama lau sunga whaatima. O lono wingo le whaamtalanga ele na o se tasi se vasenga Samoa. E mawhai ona tutuli loa tangata a unga. O i la tōro o fia a wai le mato po le kalama Samoa. A o le manu lau tia i o le proklama Samoa. O le tau mawhainga i wha au penga. O le tau mawhainga vole le wha atufunga ina le alo whanau mai la tōro tuwai man ne proklama wha tau wā. Ina ia mawhai ona atoa li o le sila fia malmalama. I tū maanga wha Samoa. Wha tasi ai le tātou tofi. O le ngangana Samoa. O le tātou mea sina mal wha sinamanga. E au ngā kelele, e au ngā te lele afu i le tātou pulo kalama nei. Ele ngata ngā o tātou whanau. A o nei, ali i fo ine u whato amatai. Mai o le o le leile tautala i whasamu. E mawhilea lai matala i tātou Samoan Studies nei. E mawhai ona o mai e a o ngai e pesa o au i lau tō whato o tō. A wai te le lava o nei. Matai fōu lawa iai nei i tātou. Ia e matua le loa atau tala, le loa whaisela haunga, le loa pe, ia na alfa alongolongo. A le tāua o le o mai e ave ia le senga nei ma le o mai i nei. I tātou polo kalama nei. Ia whaata mai na aile ia lato ma whawhau mai loa, ia le whainga o launga, ma upu, e te tau ona whaonga e sa o Taylor, e sa maagi e wai e na o whanau lea le fo e te tala tutua i whapoi i tangata o si tato atu nuula ma pia la o au la lea wau ia i tono le senga lea le tas o lo o manao ia whamalamalama ati lia o mau ia o loa ia tau tala le lei i le ngangana Taylor. O le e peona tā ua le whiunga le teitai o niplo kalama o le sairi le tamai le sunga ia Fatima. O le isi me te tau au na whaalau tele ma sila fia i le tunu. O i nei le koristu whaatasi o Marika Samoa. E peona sila fia le mano le tunu e le na o se tasi se universite o lo i nei. O la ia Wayland ia whaatasi le mari universite o Hawaii. O lo ia latu por kalama o lo a o unga i fui tangata Samoa i nei tatu atunu. Ai o le silafia le atunu. O i nei le kolistu whaatasi e na o le paule o le kolisi. Po le tū le a whai universite o lo o iei le proklama Samoa. E sa o lava o lo iei si online programs. Ai na o le pau lava le o le nufuanga i nei tutuila manua. Tu ai ia Samoa i sifo wa lo iei le universite o papai ngalangala. Po le NUS. A o i nei le koristu whaatasi o Mrik Samoa. Ia o lo o iai ala tātou proklama Samoa. E mawhaila na awaitanga tāo. Peo le vanga le na. Karitala noa atu stemi wa whano i le mātou whātanoa. O lo iai ale. We have a full-time program. It's an Associate of Arts degree. And like I was alluding to before, you know, people that are enrolling in Samoa courses are also participating in other domains. For example, they're taking English and math, social science courses, all the general education courses, in addition to taking Samoan program courses. So it's a full-fledged, full-time program. People can pursue and graduate with their credentials in Samoan studies. O le lasa tā ue Charles, I lana ia taiala whale o unga le mulmul taia, it's a catalog. O taiala e ha unga I tanga tā unga. O se tasi o mea na whaatino le ntanga ruema. O le tamo whainga fone le tawa vai e siam sengo le mngana.
vai ese pasenga o le anganu e vai ana pala ona fai si pasenga al tangata ona saula ia faalu a tolo na tai e tama fai foi le sai di idin tu loya pasenga la tau le ngana sa bo ina ia umai fola na proclama wale lei a to ma o saunia a wale anga ia tu fa forte mi la le fa wai masa idi loli si tu langa por la sanga le duat mana ia tu fa longa mo atu le tau tua ma tango fio ia le tatu polo kalama ine le polis tu fatas a ole wai atu to le mata tu me luce ala atu le ava noia Charles pe sana fo tu anga foi il tatu fa na ine tatu polisi ia ai mese la to lo e fa fo ma polisi ai firma na o e fa ia learn le nei Samoan language i te tonu o si tato atu ni umola atu fu le manai Charles Stella mole mo ye de tele sina talanga e o la volea o ila to la volu ye mala tili i tulanga ngana mala ya ya na sa nole sungal fo mai por to fa fa toto o le lava ya vanol tato ko listu fatas mesile ofisao o ngam susu ma Samoa e fa lau tele nai le to mai tulanga tau anga nu ma ngana ya e fai fu ye tele o fia o fale me kuris ya ia le sha wala wale mana ia i pe ona ia au manga lu taitas pe o ponga ia le na o le la sanga mo le na o le tomititi o tupulanga fu fia man mala mala ndu ya mata me fale mutai le ngata fu le fa solo fale fi au na e fa le fu le la to langa fa taulia ya Michelle vai mata me lava i fulanga fa lo ya fa solo ya ina a foi na parliament of mata ya o eleto e tawa ina fu na o masani me lava la titi se o matu o peuse me fu o le ya ma tule ma fa ngole tu ya e o masani pele se tas o ngana masani tu e fai ya nice ya mata me ya o wala fai ya nice ya dog tu ala lo vai na ele voi vai ngara su lo farwa ya malo na sa no fiso ye pe so fam talanga fo ye fia fai lu mal tato a fia o fa fonga mai fo el nei fia ma nei tu la les ya fa taila mo le no o la wa fa tuanga ya tau fi mau ila wa nganu ya mi se fo ila ngana wa de na sa no ai ni tuanga ne ya jo si tangi mawai ya mo ila mo le ngana male anga mo tau la ina mo ese mo fa mau ai fo i tu plana tala mo ona e mau tu langa le e o le ma e nga tala i tu fa no alu ya ele fo ise be o ya pe a fisi mala ma atu ni ele le fo le o ina tsametiti a o mai fo tu plana tala mo la mo ya paula se so atu leo ta ia se fa ia so sa no nga mulmuli ai le tapuni ata tu polo kalam ia fa tai mo na no ia na sina tuala lo tu langa na lo so ta tu nu ale ngate da o malum fa no ia tu ma on le tala le se ta si tu ina fa mai samuai ma ai bi va le tu di malo lo tu Al fetarainga fo ia Jesus a fai una uso. A asar papa. Tu uri lot. Ole lava ia no I kolistu fata sia mi samu. Em fai fo I sumai fai a onga ringa te deo le ofisa nei so le ofisa samu I kolis. E ma to te talia ina ro manao. E ringa te deo. So se mea lava I te fia marama me en fai lava no mātou whāsoa e ala le ina nganu manangani sa mua malo fia lava le anga whaftai atu lava I lauto whātou to mo le amaina o whanau koe tatu tu whae e fo I nei aso ia atu le wanoa I lauto whāse whae singa
saunoaga mulimuli ai le tapunia tatou polokalama. Ana to le ale to e fa mi nos fam talanga ya atonu wa fi sta fa fonga fo ya tunu o se fam talanga vai le le na wa tala no atu le fa na maniso ila to o lo avia ma wai ma lo tu vai le nei por kala ya o le manu lo ti ma fa mo la sa mo o tam finga la ve unai le tatu tofi le miso tatu fa sno ma o le mesina o le anga nu male ngana sa mo a ese famtalanga vai wa le longo tamali ila fa fonga le tu wa se tu sol tala no atul fa nau tanga ta ungo le proclama fa ta va ya me solo ni tanga ta fa ta va ya mala unga bale ya ona o bana tuale le tala fa ya fa kamalo ya ngalo ya e pe le tala fa il masanga pibo ta mam ti le fa nga a ya so fo ma ya la fe ngal te el proclama o le sai le ta me la sunga fa tima ma wala mātou wala. Manuia lea tonu, whaaftaitere mo le wanoa. Ia o nā, tutuila ma manua o la ale tu e whaaluaina saunoanga tō whātou tō o le sunga fo e fō mai a Ferretti. A veia o musui o ta o le Prestene e le sunga ia Rosevan Makaivi Pato. E moli atu whaaftaitere lava nei polo kalama sa ele le atamai. I la fionga e le whaatonu ia ai ono. Mo whaapanoa ina o tau teimi e tau te suma e tatou whituwha i e foi. I le nei mata upu matang o fie i o saunoanga al whanau. E pese I lava o le a mou atu lava. Ai ala a le aise mea o le a o mai e a tatou whanau a iti. Ai le tā ua o le nei a ngangana ma tatou culture. E tā ua ma le matang o fie e si tatou atunu. Tuila manua ia o tatou polokalama na talosia ia ua faa mahalilia ina o tō whingalo tatanua tu nei tu la le aso. A manuia atu le atua tina ma tama mahatua o lo ona fumai fale o au whātima fo me nālen kilde tō whaase fo.